қысын алып қолына, сенің жолыңа қарсы тұруға. Ой, неге келмеді бұрында, қазір шабуылға уақыт туға. Анам отыр қолы су, айналаның бәрі у, ауланың бәрін тазалау, көтерілген шаң мен ауан улау. Шақалдар тыпыршит, олар да типа прототип. Бұл да бір бизнес көзі, әр әдімін басқан сайын түкінді. Менің сұраусыз еркіндігімді ұрлағандай, ұлған қостан шықпай менің денсаулығым қиындай. Қыш құмыра, шынде лай, сиқыры бар бұл ауыр дүлей. Басына құйды, қатырып сазды, қаржа тұрсып тұрлысаң да. Докторларыңды мен сіме кептірген соң кезді, оңға солға бағыт беріп дегенімен жүргіз. Өзіңді алдадың, өзгеге көрінбей сабырменен көткенім мені. Айналада не болғанына көрінбей. Ал олар күні түні сыпыртқысын алып қолыңа, сенің жолыңа қарсы тұруға. Ой, неге келмеді бұрында, қазір шабуылға уақыт туда. Сыпыртқысын алып қолыңа, сенің жолыңа қарсы тұруға. Ой, неге келмеді бұрында, шықты шабуылға, салды торына. Сезімдерің ауысын, мен деп сезбейдің таусын. Күні түні мазалады, өзге түскен ауырсын. Бір түрлі ес ауысқан, не келеді ой алыстан. Сөйнеттері алдымды көріп тұрып қал. Мыстан кемпірдей ұшқан аспан көгінде, құлап қайта сұлап түр, уақытты кеп түрінде. Бастырылмай сіңді жей, шыңыректер ұмтылдың ба? Сенде ойлағамын сөйтсем фейк мұнда. Тәлелдерің бар сенің іске кере қардара. Жолың табылар тағы күтсең болар сәшна. Туысыңға дайын бол, келер күнде ғажап мол. Жанып қайтадан үміт сөнді қайта кет. Өзім балғаным өзгеге көрінбей сабырменен көркенем үйде. Айналада не болғаннаны көрінбей. Дал олар күні түні сыпыртқысын алып қолына, сенің жолыңа қарсы тұруда. Ой, неге келмеді бұрында, қазір шабуылға уақыт туда. Сыпыртқысын алып қолына, сенің жолыңа қарсы тұруда. Ой, неге келмеді бұрында, шықты шабуылға, салды торына.